Rangchak ha rwmaya khe kwmai thangdi, thapla chawi komordi. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwmaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Nokha somchawi phereng togwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lam tai koroliya. Kubui kothoma soi kwlangnai haklamni thwi bai chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha rwmaya khe kwmai thangdi, ta kebengdi lamao. Chini BSF camp khlaina tongmani abono chwng maniya. BSF camp khlaina naimani abono chwng maniya. Logo camp khlaina tongo bo maniya. O ha chini se. O ha chini se. Hati kisa bo yakaya. Logo kisa bo yakaya. O ha chini se. Swbai kwlangnai jwngjal tai tongo. Rwgwi kwlangnai lama kebengo. Manmani sansa imang. Tei bwthang bwchwng le khabaya. Hamjaknai. 25 tarikh sombhob ya. Bo complain sa ta actually. Ang to tam khainai, bo instruction rijak khai, khai ba. Tini 21 tarik February 2026. Tini chwng oro thangnai 16 tarik simi chwng sitting demonstration borom gwnang MDC Umashankar Debbarma ni tei achukmani pore tini level DM deputation riwi painani kok bai chwng oro phaimani. Phaimani DM kwrwi, DM Agartala meeting khaijak, ADM bai se malaio, chini memorandum rwkha. Bo aswk, bo ADM hinkhe bo to madhyam se kwlaio, middleman se kwlaio. Bo kaham khe sasuk maya. Phano chwng aswk bai chwng satisfaction wngya, aswk bai chwng khusi wngya. Abo teibo andolon choli phinai, andolon aswk bai thagwi tongya. Karon jodi no important din malaiya tong khe malai tongmo tini, kintu bo malai liya. Aboni bagwi no chwng poroborti o chini tamo kormosuchi nai andolon khaijaknai abo sakhlaijak tongkha. Tabuk se chwngno 16 tarik ni simi norok logi rwmani bagwi teibo. Tei tini chwngno oro logi rwna bagwi phaisok paijak khoroktham MLA, borom gwnang Biswajit Koloi, Takarjala, borom gwnang Khatung Debbarma, Chorilamni, tei borom gwnang Manob Debbarma, 17 Golaghati-ni. Tei chini oro kwbangma Chorilamni block president, YTF ni district president, TWF ni district president, block president, central ni phaisok paijak TWF ni joto bukhuk tokno O jaga khoroksa khoroksa khe bung nangliya. Jotono no ani khajani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Chwng thangnai 16 tarikni simi o jaga je dhorna achukmani duita muloto karone, ekta karon wngkha chini Nagar Panchayat khlaina thangma jagao chini Amtoli bisini BC office, sub zonal office, IS office khobwi nai chini borokni kwbangma elaka khobjak, abono Koshtopito Nagar Panchayat elakani karwi ma rwnai tei Chikonsora ebong Borjola Gram Panchayat ni je border o 49 battalion BSF headquarter khlaina naimani, abono chwng protibad khlainai je achukmani, abo chwng tini paithak jora chini andolonni puilani tini 6 dinni mathai kaisa ses. Chwng oro miya DM no kagoj rwi kwlangjak, chini durbhagyo obono DM chini chwng bai malainani proyojon mone khlailiya, bo chwngno appointment bo rwliya, mane chwng 2ta o appointment sanmani bo 2ta o manya khe 11ta o khe 11ta o sai mankhamu, 5ta khe 5ta sai mankhamu, 6ta khe 6ta khe sai mankhamu. Phiyaba bo abo hai kuno rwya karwi nai bini additional DM no kwlangwi thangkha. Jai hok, oro chwng chini borok bai tamle kok sana tong, bo to just media madhyam borok yachak di hinkhe ma yachak kha, hai phano je chwng aro thangwi kirima singjak nugwi phaikha je thangnai 14 tarikho DM bai malainai, ang bektigoto malainai je kok samani abo onekta agukjak, chwng sai manya je aro BSF camp khlainani bagwi nai aro borokni motamuti 80% samung agukjak. Abo chwngno sayaui tono borok, chwng alert ma tongnai, chwng je kuno porkari phano obono kasui ma narwknai. Hai khe khajani takhuk tei bukhuk chok, tini o jaga Bisramganj o khwna kwbangma jaga omo hai khe najaknai, borok je target khlai tongmani chwng sai manya. Chwng buphuru sai man, buphang gun chajak chwng sai manya hai, bisingo bugrung chamani chwng sai manya hai, je buphang jokhon bai kwlaio, chwng adino se sai mano je o buphang bisingo bugrung wngkha, ani bagwi se narwgwi manliya, ani bagwi se bai hwnwi nai. Tei todrupno abo hai kheno chini o ha ni bo oborok chwng twlangwi tongo. Mo chini 30 bosor swkangno borok pre-plan khlainai. Mo nahari paikha chwng a 30 bosor swkang sai manya. Chwng phainai 30 bosor bwskango chwng tamo khlainai najakno abo bo chwng sai manya. Ani bagwi chwng tabuk chini ADC haphangni teibo chwng kubui kubui kheno chini ADC ni je ha tongmano phat phat map khlainai, chwng abono protection khlainani bagwi ready ma tongnai. Ar jani jani elakao chwng chini jani jani BC elakano chwng kaham khe protection khlai ma narwknai. Hai khe chini odor bobishoto chini je next generation phainairok teibo bipodo kwlainai, teibo hamya kwlainai, teibo hamya jaga sogwinai. Chwng o jaga BSF camp khlainani bo chwng birodita khlaiya. Chwng o jaga chwng saino tongo, o jaga khlainani hwnkha hinkhe nwng college khlai mano, nwng khlainani hinkhe hospital khlai mano, hai khe nwng oro residency college, school phano khlai mano, kintu abono khlaiya. Borok ni kaisa blueprint khlainai, chini ADC ni hano bahai khe unnayonni mungwi, camp ni mungwi nai kwbang chini borok ni bagwi hamya sai tongo, chini Maharaj ni bagwi hamya sai tongo, chini ha bahai khe protection khlainai, hakcha phano kok saya, chini Roman script bai sinani miya Amit Shah chini Bharat ni Swarashtra Montri, Home Minister phai sai kwlangwi thango, North East o naki jotono Devanagari bai swinai tongo, norok Tiprasa rok khe tangwi Roman script bai chatongnai. Omo hai tatal kok sai thango, khoroksa HM Home Minister twtwi North East o kebo Devanagari bai Boru rok bade tei kebo Boru Nagari, Devanagari bai kebo boni script khalaiya ko, choose khalaiya ko, ekmatro Boru rok simi se khalai tongo, bo sai kwlango North East ni jotono napaikha hinwi. Obo hai khe chini borok bai borokno, chwng bai chwngno bibed khlainai, alada khlainai, chwngno teibo tola swkrwmnani bagwi nai, sei Delhi ni theke arombo khlainai, ei haste ni jora chwngno blueprint khlainai thwngwi tongo. Omo theke chwng sikha mananai, oro theke swrwngwi nai, chwng bwskango agugwi ma thangnai. Ang tei bara kok saliya, jotono lengjak, o jaga